Kami pamit, Indonesia hebat. Pulau Nias is beautiful. Omoda Channel, sukses! Iya, pakai lighting HP.